Tahi na tobang. Buni ni di luat on. Tonggu so imbangon harahap. On ma na memang na tarsirang. Memang sian na Pe songon i pe hita baen sada nai tu anggina Rasid Habibi Harahap, S.Pd., Tumbaga Mudo Harahap. Titik-titik Tumbaga Mudo Harahap. Dison hami sian raja. Sutan Tumbaga Mudo Harahap. Adong kira-kira muda dongan raja na menyangkut di dalam hal goar ma atau di pahompu. Antong, muda pe na adong be alus sian dongan raja. Hita bacaon ma songon i, Budi Imami Harahap, S.P., Tongku Soimbangon Harahap. Horas. Horas. Muda do tu pahompu na dua, Rasid Habibi Harahap, S.Pd., gelar Sutan Tumbaga Mudo Harahap. Horas. On ma na bacaonkonon di tapian raya bangunan. Muda boru na dioli na mangihuthon do on tu bayo pangoli, on pe dibacaon on di tapian raya bangunan on. Songon i, baen na dung selesai hita martahi nang na mangalusi di andung holos ni suhut. Baen na hita na margalanggang ma hita. Porlu hita mangalap atau martandang boru, atau martandang raja, hape anggo obanon ma on tu tapian, tu galanggang siriaon on, guruan na so marlinta. Muda na ison na mangalap bayo na dioli, songon i boru na dioli di na opat simanjujung. Hami ma manunjuk na muda na mangalap. Raja Harahap sian Angkola. Sada nai Raja Siregar. Na tobang di huta. Baru bayo-bayo godang. Na rap na tu Raja Hasibuan sada nai tatambai. Karena opat simanjujung. Jadi, muda tata cara ni di hita di na marnortor. Habis suhut. Habis suhut. Muda got na adong permintaan, hanya di habis suhut. Maksudku, ulang adong dikolak-kolak di tortor raja. Sapala sebelum ditutup ompu i non habis raja, muda adong permintaan baru. Habis suhut sebelum raja tolak permintaan. Habis raja sebelum ditutup ompu i tolak permintaan. Ora, huta songon i ma. Baen na dung habis di hata partahianta, lebih kurang adong na sala, ahu mangido maaf. On pe na rangku sude ma hatangkon, hita horaskon ma jolo tolu kali. Horas, horas, horas. Assalamualaikum.